Lah, dek kalian nama tu, ah. Ah, bapo ya, Bos? Pata ko kan baru ini lah. Jadi, wak caliak-caliak, iyo lah rami, bawa kan. Iyo, kalau caliak bontuak, iyo lah rami nah, Bos, ah. Jadi, kojo kalian minta uang kebersihan. Uang kebersihan nah, ya? Ya. Harus. Itu. Harus dapek deh. Harus. Harus. Iya, iya, iya. Berapa, Bos? Lah. Hah? Berapa apa uang kebersihan itu? Ya, uang kebersihan, saronda-ronda 5.000 lah. 5.000? Ya. Tuh, ya. Lah. Ya, pawi iyolah, podi lah, sana, Bos, ah. Kan, tu lah, ko, okot lah, tu lah. Pawi tapi dah lah. Iya, iya. Lah, jalan lah, leh. Ah, iyalah. Ya. Lah, lah, lah. Aman, Bos. Bos dak pai dah? Eh, iyo, wak tu kan tongkrong caliak jauah, Mak. Jadi aman, kok. Nah, mulai dah. Mulai dalam kah? Ah, iyo, lagi kami biasa, mah. Iyo. Lah dapek dek kito, kok agak banyak pitih. Kito bagi duo, saparo kito agiah ka bos, bo. Nah, masuak. Keamanan ni. Keamanan apo? Yo, keamanan uni di siko kan. Eh, pagi hari baubah lah minta. Leh, lah jam barapo hari ya? Keamanan apo dek anggo? Keamanan pasar ko ah. Eh, pokok siang pokok. Kini, kini, kini. Eh, Iyolah, jam barapo hari ya? Alah, jam 11 hari ya? Ah, alun ado dapek pitih leh deh, ha. Capeklah ni ya. Dak mau bayar, dak aman ko, nah. Barapo bayar ya? 5.000, 5.000, 5.000. 1.000 lah, di. 5.000. Eh, banyak eh, leh. 1.000 apo nan ka dapek ni, deh? Ado dapek pitih leh deh, ha. Copek lah, copek, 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 copek lah. Eh, tunggu copek-copek deh. Wah, kok ya, ha? Eh, uang keamanan. Copek lah, lah jam barapo ya? Pokok lah, Bang. Kini, kini, kini. Lah jam tako magak along ka jo boli lah dah. Ah, lah jam 11 lagi ya. Pek lah, pek, pek, pek. Copek lah, pokok dak aman siko pokok. Bang, bang, bang. Tak, di abang, di abang deh. Uang keamanan. Cepek lah, pek. Keamanan, keamanan, tidak ada aman dah. Lai dah. Lai aman pokok dah. Dak bang bayar ko dak aman ko. Lai aman. Dak bang bayar dak aman ko. Dah, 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 cepek. Cepek, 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 cepek ah. Ah, 1.000 ya, Bapak, ya. 5.000, 5.000. Eh, banyak, lai. Mano lo nan ka banyak pitih 5.000 deh, deh. 2.000 lah. 5.000. Eh, ndak ya. Eh, ndak pandai lo. 5.000. Yo. Kau ado ka mano sakali lai, Bang? Dak, dak ado lai doh. Yo sakali yo. Oh, yo, aman kau, ah. Dak. 5.000. Eh, oh, 5.000 jo boli lu, ah. Itu apak tu nyo 5.000 nyo gini. Apo lah, apo lah? Apak ni banyak kan, eh? Oh, ngenek kali. Copek lah. Maleh-maleh model ko jo, bayu suah, so daman so lai doh mah. Ndak kajo boli, bang, ko kan maman. Yolah, dari pagi dak mungkin dak kajo boli ko, ha, tu lah balanjo juo wang, ah. Dari pagi dia tu dia. Ah, pokoknyo dak babayia, Suk. Babayia kali-kali aku, Suk. Lah, lah, deh. Oh, kami wang berarti banyak lo pikia nah, kan. Wang bi payah, bayu empat biliak, gek, bayu. Dak ado dibaliak kan kayaknyo. Nah, apo sih? Apo, Dang? Uang keamanan? Keamanan apo? Keamanan lapak etek ko, ha? Kok lapak ko tanah den ko, mah? Iyo, batua tanah etek. Capek lah kayaknyo, ha. Jadi harus dibayar? Yo. Apo, Dang? Biarlah. Tu payah mai dem baliak kali-kali. Nah, kalau aja baliak tu. Goreng cek tak? Goreng cek tak? Goreng cek lah. Goreng cek. Ayolah. Aku ah, kau deh, kau ah. Nah, kau tempat tek, kau ah. Tek. Oi. Uang keamanan, Tek. Minum kopi. Dak, uang keamanannyo, Tek. Uang keamanan? Uang keamanan apo kalian minta pagi ibu mah? Duo kalian kamari. Bos kami namonyo, wo, ni. Mano bos kalian ni? Tu di situ bos kami, ya, Tek, ah. Mano? Cubo bae kamari. Apo dia tanyo bos kami? Pitih ado lah. Siko ado urang manonton. Siapo nan ka siapo dibayia, barapo pambayia ado ketentuannyo. Dak sumbarang ajo. Mano bos kalian ni? Alun nyo ka pai kalian lai. Ya, tu lah, agiahlah kami pitih lu, Tek. Idak, den ndak mambayia deh. Siko lah ado ketentuannyo. Apo nan ndak aman? Kalau ndak sonang ati kalian, pai japuik duo samang kalian deh. Den ndak bahadapan dengan duo samang kalian deh. Japuik, japuik. Ayo, pai kalian. Ayo, pai kalian. Ha? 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 Bos. Ah. Apo ni? Ado kenal lah? Hah? Siapo bisa sangak? Oh, kurang aman ya, Bos. Lah, lai selesai sudah. Iyo, kok nan lain lai ado, lai bi selesai nah, Bos. Hah? Tapi ado sorang, Bos. Hah? Dak namuah nah, bangkik ya ka kami. Mangarengkang, ah? Mangarengkang, ah. Ah, alun tahu ya siapa awak kan? Akan itulah, Bos. Atu nyo saya imbau, Bos, tako. Apa? Kita mai. Bos, bos, anu kamari je. Kalau kode iyo lah, deh. Hah? Mah. Ha, malah ko yo. Ko daerah balakang ko nyo, ha? Balakang, balakang, Bos. Ya, sini, Bos, ah. Atu, enak. Mano bos kalian ni? Bos, siapa dah lari, Bos? Mano bos kalian tu? Mano bos kalian ni? Apo nan lari tu? Bos. Itu kuciang manjadi singo tu mah, bini Dayan. Allah. Dah. Eh, lah kacau kalian. Kok dak lambek nang tibo? Eh. Kan sajak pagi bona, kan sajak pagi bona deh. Eh, manakik lang lu deh. Honda tobok lah, tau. Apo tobok? Honda. Honda tobok, yo. Ban, eh? Yo. Kini itulah lah, kau tu kini untuak pai mamintak uang kebersihan ka uang-uang manggaleh. Jadi, waang boko baduo tu, eh. Itu jatah kami kini, Pak, yo? Iyo. Elok-elok mamintak ka uang tu, jan bakowe-kowe boko. Apo? Agiah ko kartu tando awak resmi tu, agiah ko uang manggaleh. Yo, yo. 5.000 nah. 5.000, yo? 5.000 saurang manggaleh. Itu untuak uang kebersihan, yo. Lah, jan. Itu saminggu, kan duo kali saminggu tu banyak dah. Iyo, tak sagitu, tapi ari akok. Yo. Ari baa. Yo, sajarang. Ah, tu ah. Tu enak, lah bajalan baduo. Ayolah. Ah, tu ah. Nah, jan sampai mangoreh-ngoreh lo dah. Ah, aku kena ngoreh. Elok-elok yo. Assalamualaikum. Uang kebersihan, eh. Alah, ado nan mintak tadi tu. Ado nan mintak tadi, nak. Urang, eh? Baduo. Ndak, biaso kalau apo kan kami yang jalan rasonyo ni. Eh, baduo ko ndak resmi, yo. Ado tando, ado lagi kartu, yo? Apo nah, urang baduo ka mintak? Siapo, Kak? Baduo preman yang ngoreh-ngoreh mintak deh. Ngoreh-ngoreh mintak deh? Iyo. Kan sebelah apo, urang ketua. Ndak, tu mau ke jalan. Oh, jalan ni. Ah, cubolah, pai tanyo lu. Sudah nyo paminta dek kawan satu, tu lah cara ni. Eh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Ya, apa? Seperti biasa. Ya, ya, ya. Tadi pagi lah ado urang pungli kamari mah. Pagi ari tadi lah inyo mamintak pitih. Ah. Itulah bangkik-bangkik den ka inyo. Jadi kalian harus ingek-ingek, teh. Iyolah, babi dipaminta ka dalam tu, aduh, nah, iyo dak ado nomor magiah dah, nan keceknyo tu tukar tugas je kan. Ngoreh-ngoreh lo minta je. Dak ado lah, nak. Kalian jan ngomong lah dikecek-kecek deh, tolong kecek ka urang pasa ni, ka urang manggaleh ni. Kalau dak den mamintak, jan diagiah, ha, baitu kecek mah. Tu retek bagian. Den ndak, den kojal. Den kojal jo aia balado. Siapo urangnyo, Kak? Duo nak urang ditobok-tobok, godang-godang badan nyo, kato den nah. Hah? Itu nomor etek, Kak. Lain, cubolah den nomor mancari nak urang ni nah. Den kalau basuo den tak lomak ati den deh. Den jo den, den maninju nomor ko namo. Molah, den lain. Alah, temuilah ketua apo lu nak. Ado bos e di siko je kato den nah. Ah. Lai den suruah imbau bos e di kamari, dak lo tolok dek bos e di doh. Ah, tu den sabonanyo nak basuo jo bos e di Bonang nah. Siapo Bonang gak, eh? Ayolah, Bang, ka tampek ketua, ka kantua lu. Molah, kito cari, eh. Ndak lomak sih kan, contoh. Itu uang rumah den, nama. Eh, itu. Ndak basabuan tako, deh, kan tu. Iyo. Aduh, emang gali, deh, apa. Iko mah pajang mamintak pitih tako sini, deh. Iko mah sini. Iko Iko mah, iko nan asli mah. Waang maksudnyo. Dari mano? Mano surat resmi kalian? Lek do. Ya, ya. Ko siapo ko? Iko wah, iko bos kalian ah. Jadi udah iko ko jo udah salamo ko ko. Jo piti dak halal den udah agiah makan. Apolah ka jadi apo anak sudah yang mereka jo. Jo piti bapakang-pakang bantuak iko. Eh, kok bantuak iko lah, dak lai dah mah. Dah macam baliak, baliak. Dak elok awaknyo. Lah, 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 lah. Lah. Kau korojo dak ado nan sehat tu mah. Selesai kan? Minta, minta, minta. Uang pausaha, uang pakai, uang. Malapor kami mah. Ado pagi ari tadi nan bajua boli kami. Alah tibo urang baduo ko, nan kogok-kogok, gagah-gagah ko, pai mamintak pitih ka kami, ha. Kecek sio pasa. Alah tibo lo urang caliak tu dak nomor urang mambayia deh. Den dak lo tontu deh, bukoi laki den ko ha, nan itu ko ojek. Jo pitih dak halal den bukoi nyo agiah pitih balanjo deh. Abak apo anak den ka segeh, apak e dak lo segeh deh. Ah, kini itu den laporan ah. Den dak paduli den kok laki den kok apo, nan salah tetap salah. Nan bonang tolong lo togaan. Itu laporan awak den, Pak. Iyo. Iyo. Abang, duduak iko, Bang. Pas, pas. Apo dek mangotek no, Bang, ni? Batanyo urang ciek. Dek sampai Bang mintak-mintak bantuak itu. Apo dek sampai mintak-mintak bantuak itu, Bang? Kalau di pasa Pamatang Panjang ko, lah ado aturannyo, Bang. Lah ado yang resmi, yang mamintak-mintak untuak kebersihan tu, eh. Ado tu dak nomor sembarang ajo lah. Takok dek mamangga-mangga anggota Bang, badan nan toko. Ado itu kito di pasa ko. Lah ado salah sajo aturan, eh. Tak boleh jorong di Pamatang Panjang ko, ah. Masalah parkir tu lah nyo bagi dek pengurusannyo tu. Ambo sabagai ketua untuk mamintak-mintak apo, ha, untuk kebersihan, ambo ditunjuak dek Pak Wali tu. Ko Bang pandai-pandai je Bang mintak. Barapo kali Bang ko jo Bang mintak-mintak untuak ko? Iyo, Bang. Wah, kalau di kampuang sekolah, Bang. Wah, aku bertahan. Dak nyo bokok-bokok muncuang lah, koreh ciek dak? Kali, oh. Wah, di kampuang sekolah kan, mah. Awak apo situ, kan? Ado umur di samo di kampuang sabolah tu, ha, untuak itu ah. Jadi kini kito punyo pamarintahan di siko, ado Pak Sek, ado ketua KPM. Jadi minta penjelasan yang lebih kurikulum. Tolong Pak Sek, agiah penjelasan Pak Sek. Putuang pabu deh. Jadi bitulah. Apak jo anggota Apak tadi, saharusnyo kalau ingin kito ado, apo namonyo tu, uang kebersihan, sagalo macamnyo, itu kan di siko ado panitianyo. Satiap hari di siko ado panitia. Saharusnyo Apak malapor dulu kapado panitia yang ado di siko. Bukan pandai-pandai Apak ajo doh. Ya, Apak tadi tahu dak asuah rumah Apak yang manggaleh siko? Dak tahu deh kan? Nah, tu mangkonyo, kalau misalkan iyo ingin kito bergabung di siko, silakan melapor ka panitia. Beko pandailah panitia yang mengatur siapo yang ditunjuknyo. Jadi, untuk lain kali, kini dek lai sakali ko baru, ya. Kan sakali ko, Pak? Cubo tanyo anggota Apak tu, iyo lai sakali ko, Bu? Apak komandan godang, eh? Umua Apak lah barapo? Alah, 60 umua Apak, ah. Seharusnyo Apak lah tahu jo aturan. Mengikuti aturan Apak. Jadi, kito di siko, Apak ko adalah sebagai ketua pengurusnyo. Beliau sekaligus ketua KPM di nagori. Melapor Apak seharusnyo dulu. Kami bukannyo dak ingin, dak nomo, mangko dek, apo dek diatur supayo jan pedagang jo pamboli kito tu ado ketakutannyo dek. Sehingga nanti pasa kito ko longang jadi gara-gara perbuatan yang model tadi. Itu mangkonyo kito secara sesuatunyo perlu kito antisipasi. Oh, di kampung sekolah di situ, Pak. Iyo, kampung sekolah di situ, di siko beda kampungnyo, Pak. Ko punyo aturan, Pak. Lah paham dah, Pak, deh? Pak, jan babagak-bagak awak yo lah. Iyo. Tu dah polisi yang tonggak tu. Ini wak saran ka panitia, bisa dak beliau mamohon dek? Atau ado sanksi atau bakonyo? Kalau kami pemerintah nagori lah segala sesuatu yang di pasa ko lah diserahkan ke panitia, mulai dari parkirnyo, keamanannyo, kebersihannyo, itu nah. Apo dek panitia? Tambah lah, Ketua. Pak, mano kampuang Apak? Sabolah. Kalau kito, kalau di kampuang kito, pasa kito ko baru. Baru kito resmian. Alhamdulillah, lah banyak urang tibo, iyo manggaleh, iyo balanjo. Nah, jadi di pasa kito ko ado aturan-aturan. Tak buliah sembarang punguik itu ajo deh. Tetap dikoordinir dek panitia yang mengelola. Jadi kok ado juo sok, model kini ko tajadi, kami kasusan, kami lanjutan ka pihak hukum, Pak, pungli namonyo. Di siko dak ado pungli dah. Itu resmi. Jadi, dek sakali dulu, kami dari panitia, dari sadonyo, bisa maagiah maaf. Tapi dengan catatan, iyo dak ka diulang model ko lai deh. Walaupun di nagari lain, usaho di nagari lain tu dan tajadi lo model ko. Pindah-pindah dak katun cucuak dia jo. Nan ka kito makan. Kini tasobok jo bini apak, kok dak malu apak deh. Urang lo dak anak pokok. Inti tu, tiap sakali kini kami bisa mamohon. Iko apak ulangnyo sajo. Kanang situ umbin lah apak nunggu. Jan diulangnyo lai. Iyo, dimohon jo dari sakali ko baru, eh. Ya. Cuman, mano yang lah tapunguik tadi, yang lah tamintak tadi, tu balian baliak. Balian tu baliak. Sabab di siko ado karcisnyo, ado tando resminyo. Balian tu baliak. Alah, jawab apo? Jawab, ya. Kabagian tadi. Diulangnyo saudara, jadilah sakali tu. Ini kami mohon. Minta maaf ka Kasek. Don, maaf. Nan halal. Nah, kan ka dikono dapat nah. Mula cinta aja. Tapi dia tidak preman lah. Ya. Kalau dia di Uda, dia ada peraturan di siko. Dan sembarang. Kalau panggulangan toko, ah. Ya. Panggulangan toko, elok dari cari.